Ageffur, asemmiḍ, yella ciṭuḥ usemmiḍ ussan-agi. Surtout ass-agi atan ixṣer akk lḥal. Iḥzen igenni, iḥzen igenni n Fransa ɣef tmurt taqbaylit. On a perdu beaucoup d'hommes, on a perdu beaucoup de femmes, beaucoup d'hommes. On a perdu beaucoup d'hommes, beaucoup de femmes, et on se demande pourquoi. Atan igenni, ay atmaten, ad wen-d-sekneɣ igenni. Akkagi. Atan igenni yeḥzen. Yeḥzen, vraiment yeḥzen. Atan igenni di Fransa yeḥzen ɣef lmut i tmurt taqbaylit. Teṭṭuqet lmut s waṭas. Donc, igenni iḥzen di tmurt taqbaylit. Ulac l'oxygène, ay atmaten, wellah ar cfiɣ. Asmi nhedder akkagi neqqar-as, ddewla n Lezzayer mazal kan l'oxygène ad ɣ-tekkes. Atan yewweḍ-d wass, ar d as-tiniḍ nesfallet. Yewweḍ-d wass, ula d l'oxygène kksen-aɣ-t. Ula d l'oxygène han gar ifassen-nsen. C'est incroyable, hein? Incroyable, iɛerbuben anda ssawḍen. Ara ttnaɣen lɣaci ɣef tqerɛatin. Zik nettemberrez ɣef tqerɛet n lgaz, tura nettemberrez ɣef tqerɛet n l'oxygène. Akka d ddunit. Ad tbeɛ aɛrab ad trebḥeḍ. Ad tbeɛ ineslem ad trebḥeḍ. D ṣṣeḥ a gma, aḥeqq Rebbi d ṣṣeḥ, même ula d nekkni aḥeqq Rebbi, azgel ar bezgeɣ akk. Donc, ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, ad s-iniɣ Aksel Belɛebbasi. Tessnem akk Aksel Belɛebbasi. Ad s-iniɣ toutes mes condoléances. Et il vient de perdre son frère, dɣa d annect-agi d lcovid. Donc, ad s-iniɣ akk warrac n Tala Ɛetman i t-yessnen, i t-iḥemmlen, ad ken-iṣebber Rebbi akk. I la famille-ines, amkan-is di talwit. Ad s-iniɣ Aksel Belɛebbasi d ṣṣeḥ. C'est dur, c'est dur. Surtout que Aksel ata dagi. Ẓriɣ belli ahat ur yezmir ara même pas ad yekcem ar tmurt bac ad t-id-iẓer. Ayɣer? Teẓram akk Aksel d yiwen un militant qui n'a pas froid aux yeux déjà. D yiwen un militant i yettavansin ar zdat, ur yettuɣal ara ar deffir. D yiwen un militant, xas ad s-tefkeḍ tabluzt, ad s-tiniḍ beddel-itt, ad k-yini xaṭi. Ikmasi s tebluzt le MAK, iqqim i tebluzt le MAK. Ikmasi s utriku le MAK, iqqim deg utriku le MAK. Donc, Aksel Belɛebbasi, ad s-iniɣ ḥuddu aḥunu fell-ak, ad k-iṣebber Rebbi. Akka, c'est ça la vie. Des hauts et des bas, des hauts et des bas, des hauts et des bas. Akkagi, akkagi d ddunit. Ẓriɣ qerriḥet teswiɛt, xaṭer ma tiliḍ d gma-k, tu vas perdre un frère, tu ne peux même pas le voir. Aṭas i walaɣ diɣen takit tlawin dagi di Fransa ad ttmeǧǧident, ttmeǧǧident. Zeɛma acu d ameǧǧed, d aɛeggeḍ. Ttrunt parce que yemmut baba-s, ur tezmir ara ad twali. Ur ẓriɣ acu n ddeɛwessu newwi nekkni s Iqbayliyen. Ur nesɛi tamurt, ur nesɛi tameslayt, ur nesɛi l'union gar-aneɣ, ulac d acu i nesɛa. Ẓriɣ d acu i ɣ-yuɣen akken. Wellah ma ẓriɣ d acu i ɣ-yuɣen. Wamma kkren-d yergazen, bɣan ad ɣ-sduklen. Twalam drapeau-agi? Ayaw ad neddukel s wagi. Je parle di tmurt taqbaylit. Umbeɛd, nezmer ad neddukel s wayen nniḍen. Ayaw ad neddukel. Ila jeddi-tneɣ, hitat, ila baba-tneɣ. Ayaw ad neddukel, ay atmaten. Atan jeddi-k, atan baba-k. Kif kif-iten. Am baba-k, am jeddi-k. Am setti-k, am yemma-k. Ǧeɛleɣ yiwen waẓar. Nufrar-id akk s teqbaylit. D amaziɣ, d aqbayli. Nenna-d belli tamaziɣt d tayemmat. Taqbaylit, yemma-s d yelli-s n tmaziɣt. Aqbayli d mmi-s n tmaziɣt. Nebɣa ad negrireb. Nebɣa ad nexdem. Xaṭer nekkni agrireb-agi d lxedma. Nettegririb si zik. Nettegririb bac ad d-nawi talqimt n weɣrum. Kuni nettabaɛ tina, c'est avec des mains sales qu'on mange le pain blanc. Kuni d tina, d tin i d tudert-nneɣ. D tidak i d les règles, les coutumes-nneɣ si zik. Nekkni neqqar ncerrew tidi merrɣen. Ad tcerrweḍ tidi merrɣen. Tidi, kan ad tt-txedmeḍ ar yiles-ik, ad tafeḍ merriɣet. Bac ad k-id-tecfu tidi, ilaq des efforts. Les efforts-nni ara txedmeḍ, mačči d xawa xawa di Tizi Wezzu, ad k-id-tecfu tidi, ad s-tiniḍ yella wacu txedmeḍ. Les efforts-nni ara txedmeḍ, ad k-id-tecfu tidi, ilaq ad tili ṣṣaba, ad tili lɣella d tazedgant. Ur ttruḥ ara ad tceṭṭḥeḍ i lexbarat, ad k-id-tecfu tidi, ay d-tiniḍ ceḍḥeɣ. Ur ceṭṭḥen ara medden i lexbarat. Tzemreḍ ad tceḍḥeḍ i la musique. C'est-à-dire, chaque chose tesɛa amḍiq-is, chaque chose tesɛa amkan-is. Ara ttemmaten, ara ɣellin yergazen iqbayliyen, ara ɣellint tlawin, ara ɣellint temɣarin yemɣaren. Mi ara d-iniɣ amɣar neɣ tamɣart, c'est-à-dire d taktabt. D taktabt. Donc, ma ruḥent-aɣ tektabin, truḥ-aɣ la bibliothèque. Ma truḥ-aɣ la bibliothèque, ulac d acu ɣ-d-iqqim. Aṭas n yemɣaren i yessen aṭas n leḥwayeǧ, neḥfeḍ-d ar ɣur-sen. Ma ruḥen ass-agi, yella wacu ara ɣ-iruḥen ula d nekkni. Ay asif i d-iḥemlen. Wwin-aɣ waman d asawen. Ḥadret iman-nwen. Ḥadret iman-nwen, ur ttnejmaɛet ara, ur xeddmet ara timeɣriwin. Ad d-rnuɣ yiwet n lḥaǧa. Ay at taddart, a tudrin akken tellam. Leǧwameɛ-agi iwumi-ten? Ur mɛinen ara, ur ṣliḥen ara. Iyyaw a wen-iniɣ, jemɛet deg-sen tiqreɛtin-agi n l'oxygène. Kul taddart ad tejmeɛ i lǧameɛ tiqreɛtin n l'oxygène. Ulac taẓallit, ikfa. Ur nwala ara acu lfayda tesɛa tẓallit-agi. Ur tesɛa rien du tout, ur tesɛa ara l'oxygène tẓallit. Taẓallit tesɛa axnaq. Tesɛa tuqqna n wallen. Tesɛa axiḍi n uqemmuc. Axiḍi n imi. D ayen tesɛa. Tesɛa la destruction du moral, la destruction n lmux n lɛebd i yesɛa lislam-agi. Yerna rna-yas leǧwameɛ, rna-yas l'hôtel 5 étoiles i lislam i ɣ-ittburrin iqerray-nneɣ. D acu lfayda nesɛa yis? Ahan ass-agi d yiwen n ubeɛɛuc d amecṭuḥ ifka-yaɣ uxeṣṣar. Anda tella tektabt-agi-nwen? Anda yella lḥemdu-nwen? Anda yella ddin n Ṛebbi-nwen? Ay Iqbayliyen, akit, L'islam, c'est un poison. Leǧwameɛ, la destruction de votre terre chère. Ɣlayet, ɣlayet, ɣlay wakal, ɣlay wakal n lejdud, ɣlay wakal n tmurt taqbaylit. Yesɛa azal bac ad s-txedmeḍ iẓẓan, xaṭer am akken tewwiḍ-d iẓẓan, akuri seg iẓẓan tserseḍ deg uqwiṛ-ik, ad d-iṭṭaɛṭiɛ fell-ak. D wagi d lǧameɛ i tmurt taqbaylit. Kul taddart ad d-tawi akuri seg iẓẓan, d'ailleurs am yiẓẓan i yexdem, iḍewwer akka, iḍewwer akka, yesɛa aɛenqiq ɣef sawen, am ukuri seg iẓẓan. Ad tesserseḍ deg wakal n taddart-ik, ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcamem. D acu ara k-d-fken yiẓẓan? D rriḥa, d tiwkwin. Ma terkeḍ-ten terwi. Ahaw kan, ahaw kan. Au lieu ad nebnu, ass-agi neḥwaǧ, justement, leḥwayeǧ-agi. Mazal, mazal ad nebdu. Xaṭer neḥwaǧ les bâches à eau, neḥwaǧ les citernes n waman, neḥwaǧ aṭas, aṭas i tmurt-nneɣ. Xaṭer win yettɛicin d waɛrab, il doit s'attendre à tout. Ḥaca lhemm, ḥaca lmizirya, ḥaca nnger i d-yettawi waɛrab, win ara t-iqerrben neɣ win ara t-ikutwayin neɣ win ara t-ixalḍen, ur d-yettawi ara ayen yelhan waɛrab. Yewwi-yak-d taktabt ur temɛin, rgem yemma-k, rgem yessetma-k daxel. D acu i k-d-yewwi ass-agi, acu lfayda tesɛiḍ yis? Ulac. Yerna yerwi-yak lmux-ik. Donc, ad sen-iniɣ i warrac-agi n Mkira, wi akka iheddren s taɛrabt daxel lǧameɛ, c'est leḥram fell-awen. Ad tdifundim l'indéfendable. Ar tettar lmektub, axi tesɛam lmektub. A ccix-agi-nwen, d lmektub yenɣa-t winna, dɣa d ayen yefra wawal. Kunwi ad tdumundim iǧadarmiyen, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Kunwi mer nettaf ur nettwali ara. Kunwi ad tdumundim iǧadarmiyen, kkset leǧwameɛ-nni-nwen. Ur ttruḥut ara lǧameɛ, jamais ad tili takerḍa. Init-iyi-d isebbaḍen-nwen, ma yella ttakren-ten neɣ ala, ttakren-d-awen isebbaḍen. Ah, ur tesɛim ara aman. Ar-tt d château d'eau, lǧameɛ-nni. Ḍewret-as-id ssiman, aččaret-tt d aman, ar-tt d château d'eau. A lǧameɛ-nni i wen-d-yewwin sderwcem medden. Akka i k-yenna. Win nɣan aɛrab, alufan sin. Win nɣan aɛrab, alufan tlata. Win nɣan aɛrab, alufan, win nɣan ineslem, alufan 20. Alufan 100, alufan 200. Ur mɛinen ara. D ccmayet akk. Ad twaliḍ, mer tafeḍ twaliḍ ad teffɣeḍ deg uxxam. D amager i d-tmagreḍ, ya Laṭif. D acu ɣ-d-wwin? D acu ɣ-d-wwin ay atmaten? Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen akkelli, ugad i ɣ-d-yettabaɛen, ttḥadaret iman-nwen. Ad s-iniɣ, Aksir Belɛebbasi, aql-aɣ yid-k, nḥuss mliḥ, neẓra, njerreb akk lecɣal-agi, bien sûr. Ad s-iniɣ, atan ad tettwaliḍ mačči ala kečč. Aṭas, aṭas qui ont perdu leur chair, kul yiwen, wa d baba-s, wa d weltma-s, wa d gma-s. Ara ttwaliɣ Facebook yuɣal vraiment d enregistré-nni, les condoléances. Chaque matin, mi ḍalleɣ, yemmut flan, yemmut flan, yemmut flan, ay acḥal yemmuten ay atmaten. Ur ẓriɣ ara kan ma nesɛa, ma nezmer ad nexdem recensement. Nekk aql-i ttmerkayeɣ akk ismawen i d-yettceggiɛen. Ass azekka ahat, ad ten-neḥwiǧ, ad ten-id-nader akk yiwen yiwen. Iɣsan-nsen di ṛṛeḥma. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.